Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Bank Kalsel melalui program CSR wan UPZ Bank Kalsel memberikan bantuan berupa paket sembako Ramadan yang dilaksanakan secara serentak di seluruh kabupaten wan kota se-Kalimantan Selatan. Bantuan sebanyak 2.950 paket tersebut ditujukan untuk pensiunan nang merupakan nasabah Bank Kalsel wan bubuhan insan media partner Bank Kalsel. Bank Kalsel melalui program CSR wan UPZ Bank Kalsel memberikan bantuan berupa paket sembako Ramadan nang dilaksanakan secara serentak di seluruh kabupaten wan kota se-Kalimantan Selatan. Bantuan sebanyak 2.950 paket tersebut ditujukan untuk pensiunan nang merupakan nasabah Bank Kalsel wan bubuhan insan media partner Bank Kalsel nang dituntut untuk terus bergerak di tengah pandemi guna memenuhi ketersediaan informasi aktual wan terpercaya bagi warga. Direktur Utama Bank Kalsel, Agus Sabarudin, wayah takuni Prima TV usai menyerahkan paket sembako Ramadan di lantai 3 kantor Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 4 Mei 2020 memadahkan, Bank Kalsel sebagai bank pembangunan daerah kada hanya memberikan bantuan paket sembako wayah wabah virus corona ini, tapi jua akan terus mendukung penuh program pemerintah dalam menangani pandemi virus corona ini, yaitu memberikan bantuan APD berupa baju pelindung, masker, shoes cover, disposable gloves, hand sanitizer, wan face shield bagi petugas medis nang bertugas di rumah sakit umum daerah nang menjadi rujukan dalam penanganan penyebaran COVID-19. Antara lain, Rumah Sakit Umum Daerah Ansari Saleh Banjarmasin, Rumah Sakit Umum Daerah Idaman Banjarbaru, wan Rumah Sakit Umum Daerah Buyasin Tanah Laut. Pemberian ini sebagai ucapan terima kasih wan apresiasi nang sebesar-besarnya kepada bubuhan petugas medis nang menjadi garda terdepan dalam penanganan wabah virus corona. Agus Sabarudin berharap berbagai hal nang telah Bank Kalsel lakukan dapat membantu warga nang terdampak virus corona. Sedangkan bagi tenaga medis, bantuan ini diharapakan bisa membantu dalam melakukan pelayanan kesehatan kepada warga. Selain sembako, apa lagi, Pak? Apa aja, Pak, Ya. yang dilakukan oleh Bank Kalsel untuk Secara keseluruhan dalam menangani COVID-19 ini sudah banyak yang kami lakukan, yaitu kami bekerja sama dengan pemerintah daerah dalam membantu rumah sakit-rumah sakit untuk mengadakan APD, ya. Lalu kemudian juga kita menyiapkan hand washer, ya, buat tempat cuci tangan, kemudian sembako, dan lain-lain lagi. Masih banyak yang kita lakukan, termasuk juga upaya-upaya kita untuk bagaimana menjaga agar masyarakat tetap teredukasi, menjaga physical distancing, dan juga menjaga kebersihan. Ya, itu mungkin yang bisa kami sampaikan. Detailnya ada di dalam press release yang sudah kami siapkan secara angka-angkanya. Ya. Sebelumnya, Bank Kalsel jua telah memberikan bantuan APD kepada Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin atas kerja sama dengan lembaga jasa keuangan nang tergabung dalam Forum Komunikasi Lembaga Jasa Keuangan Daerah.